Kaixo egunon ekipo, Maider naiz berriro, bai, eta gaurkoan gap rutina txiki bat ekarri dizuet, bai? Beraz, gaur lan egingo dugu gomarekin, bale? Bueno, aukera daukazue, bai, goma itxi hauetako bat hartzeko, baldin bat bai? Miniban deitzen dian horietakoak, edo bestela banda elastikoa irekita dena, bai? Hauekin posible da, nudo bat itea, eta beraz lan egiteko aukera berdina ematen du. Bale, tira, ez baldin badakazute, lasai. Ez kezkatu, prestatu ditudan ariketak errasak dira, eta posible da egitea ezer gabe. Bale? Así que lasai. Bale, tira, klase amaierarako erabiliko dugu ere bai koltxoneta, edo badakizute toalla, edo zerbait lurrean jartzeko, bai? Ariketa gutxi batzuk lurrean egiteko, bale? Tira, beraz, hasiko gara. Goma, bai? Naiz eta era desberdinetan erabili daitekein gaur, belaunetatik pixkat gorago jarriko dugu eta altura horretan lan egingo dugu, bale? Beraz, hasiko gea, musika pixka bat. Tira, martxa pixka bat. Venga, hasiko gea sentadilla simple batekin, bale? Tira, lasai. Gogoratu bai, belauna, entzute oinaren punta pasatu behar. Eta, gora egotzerakoan indarra ekibria sartu bat da. Venga, berotzen punaka horiek. Eta saiatu beramutean, pixka bat indarra kanporaka egiten bai. Gomari, indarra egiteko. Jarraitu hemen. Bai, beraz, posible dena, lasai, indarra egin pixka bat, jarraikoan kabina, kontu gorputza ez da erortzen, bai? Hor, fuerte, indarra egiten, sabelean tope, jazen. Jarraitu, fuerte, beste vuelta bat hemen.
bi, beste vuelta. Lau, hiru, bi, mantendu. Tira, lau, hiru, bi, sentadilla. Lau, hiru, bi, mantendu. Lau, hiru, bi, beste vuelta, ánimo. Lau, hiru, bi, mantendu, fuerte. Fuerte, lau, hiru, bi, sentadilla. Lau, hiru, bi, beste hanka. Lau, hiru, bi, azken vuelta. Lau, hiru, bi, ireki, venga. Mantengo, afina tu corea, lau, hiru, bi, sentadilla. Lau, hiru, bi, beste hanka. Azkenak, lau, hiru, bi, marcha fondo. Venga, aldaketa, Orain nindu ditugu bi pauso alde batera, bi bestea, hankak, beran mantendu, sentadilla batean. Mantendu, prestatu, lau, hiru, bi, bagoaz. Gogoratu, Zera, goma badakazute hor tentsioan mantendu behar da, ez ez zuko hankak gehiagik, bai, tentsio hori mantendu. Jarrai. Topera. Sorbaldak beran, Venga, jarraitu beran, fuerte. Beste vuelta. Venga, ánimo, Ari, lau, hiru, bi, azkena marcha. Errepikatuko dugu berdina, besteari aldiz. Bai? Venga, arnaz saltu. Errekuperatu ondo. Ari, lau, hiru, bi, eta bi. Jarraitu, topera, ánimo. Hop! Topera, indarrarekin. Sabela estutua denbora guztian, azken vuelta. Jarraitu, hop! Where do you wanna go? Fuerte. Lau, hiru, bi, arnazatu. Faltatzen zaigu beste vuelta bate. Abian, jaitxera, bagoaz. Venga. Fuerte. Topera. ¡Ánimo, Ivo! Mantendu. Amaitzen gaude. Venga, fuerte.
alik eta. Tira, arna sartu, Eta bota. Prest, ingo dugu orain. Lunge, right? Atzera. Arna sartu lasai, Ali, atzera kabatu. Bagoaz, lau, hiru, bi, suave, suave. Gora bera soilik. Venga, indarra egin. Goma hor tirante mantenu, gogoratu. Hanka berdina aldatu gabe. Pixka gehiago. Venga, lau, hiru, bi, marcha. Prest? Beste hankarekin, prestatu. Abixatzen ditut. Lau, hiru, bi, tira, jaitsi. Pulsatu lurra. Venga, indarra zabelean ezazue aktibo denbora guztiak. Bam! Gogoratu, gomaz baldin badakazu, berdin landu dezakezu. Tope. Jarraitu pixka gehiago. Pixka gehiago. Venga, animo. Lau, hiru, bi besteak jarraian da. Aldatuko dugu hanka. Lau, hiru, bi, jarraian. Animo, ba. Berriro aldaketa. Lau, hiru, bi beste buelta bat aldatu hanka. Animo, Tira. Lau, hiru, bi beste hanka azken buelta. Venga, animo, Tira. Lau, hiru, bi, martxar nazu. Venga, ondo ekipo. Tira. Azken ariketa bat, hemen, lurrera jun baino lehen. Irekiko ditugu hankak, pixka bat, eta horrengo sentadilla, hanka irekiak guria. Ari, hasi baino lehen. Indarra egin kaforakak pixka bat. Eta gogoratu oinaren puntak, barkatu belaunak ez dut oinaren puntak pasatu behar dira. Bat, gora, indarra, bat, gora. Jarraitu. Begira, bi eta bi. Bat, bi, bat, bi. Bat, bi, bat, bi. Beste bi igual. Azkena, eta tira. Denboran goaz, azkarrago, bat eta bat, hasieran bezala. Animo, Al loro. Lau, hiru, bi eta bi berriro, suave. Bat, bi, gora, bera, gora. Azkeneko vuelta, Ba, benetan. Tira. Ei, denbora enazten falta, ba. Oso. Amaitzeko, lau, hiru, bi eta bi amaitzeko. Oso da, biak. Azkenak, lau, hiru, bi, martxareko berakin. Oso ondo hartu koltxoneta, bai? Eta tira, goaz lurrera.
behar badizu, eta bagoaz, tira. Erraxak, moratzen dago. Oso ondo. Tira, ukal ondo eta eskua joriatuta, eroso sorbaldak beran, nahi bezuna biak izatuta, edo azpikoak akolestuta atzera, bai? Eta tira gora. Bai? Prek? Arna sartu. Lau. Birekin, Gogoratu, ez dugu zertan asko, urrundu behar, hanka. Eroso zaudena, bai? Baina, nabarren dut tentsioa. Piskat gehiago. Tira, lau, hiru, bi, perfecto, beste aldera, arna sartu, Venga, postura berdina. Arna sartu. Lau, hiru, bi, guazen gora bera. Animo, beste buelta bat, mantendu. Adi. Lau, hiru, bi, perfecto, tira, eta azkeneko ariketa amaitzeko, bai? Egingo dugu plantxa bat, hola hobetu gara ikustena, bai, gomak toki berdinean, eta zer egingo dugu, bai? Gorra goiatuta, ireki bat, sartu, bai? Lasai asko, bai? 20 segundo mantenduko dugu plantxan, hiru errepikapen, bale? Venga, arna sartu fuerte, eta gogoratu, bai? Besoekin indarra lurraren kontra inbar da. Sorbaldak erlasatu lepoa luzea eta behin da lurrera, bai? Tira. Venga, Ipurdia barrua, gogoratu. Ez da gorazuten ez bera, indarra sabelean. Tira. Lau, hiru, bi, guazen gora. Gogoratu. Oin atera eta sartu. Atera eta sartu. Venga, oso ondo sabela, 5 segundo gehiago. Animo, lepori luzea. 5, lau, hiru, bi, bat. Atxeden. Beste bi buelta. Izertero. Tira, arna sartu, 5 segundo, lau, hiru, bi, bagoa. Ireki, sartu, ireki, sartu, ireki, sartu, ireki, sartu. Fuerte, indarra egin lurren kontra sartu, sabela tope. Venga, lau, hiru, bi, bat, perfecto, venga. Azkeneko vuelta. Tira, maitzen gaude. Benetan, Venga, atxeden, 5 segundo. Lau, hiru, bi, bat, bagoa, ireki, sartu, venga, fuerte. Venga, azken txapa. Amaitzen gaude, Tira, ezaztu, sabela estututa, ba. 5, lau, hiru, bi, bat, primeran. Perfecto. Oso ondo. Lasai asko, kendu goma, bai? Eta luzatuko pixka bat. Venga. Suave, kendu goma. Eta altxatu pixka bat, bai? Fura altxatzen, lasai. Tira. Oso ondo. Vale, askatu pixka bat hankak. Alde batera zabestera. Mugitu, bai? Tira, eta oraingoan, mantendu. Hemen goian.
It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady bigger. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife, you'll be lonely. Gora eta alde batera bestera kortetu pixka bat, bale? Bere eta suave, bestean, aten, gora nazteko, bai? So I started writing songs, I started writing stories. Something about that story just always seemed to go me. Cause only those I really love will never really know me. Once I was 20 years old, so we got wanting someone else to love me. Once I was 20 years old. Cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least love and favor. And they can keep it for I see the later. Once I was 20 years old, so we got Eta berriro, tira puntatik gora pixka bat. once I was 20 years old. Eskuarekin pixka bat lagundu. Soon we'll be 30 years old. Songs have been sold. Traveled around the world and we're still rolling. Soon we'll be 30 years old. Perfecto. Eta hartu hankak. Arna, sartu. Eta pixka bat da. Still learning about life. My woman wrote children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still happy. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life, and then your life becomes a bigger one. I made a man so happy when I know the little ones. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. I think the world is cold. Soon I'll be 60 years old. Eta eskerrik asko, bai? Mila esker, espero dut ondo egotea, bai, gustatu izana, eta ez hartu mugitu etxean, bai? Eskerrik asko!